Jangan talla pa kayo, be. Lubangin na mga luwa. Balapang. Gode පැත්තට දැම්ම ඔරුග ගාව දෙ. ගානක යාවේ. ඔව් ඔව් වැඩි කමක් දෙන්නවා. බල තුන් වතර දෙනවා ලුබාන්. දෙන්නාරේ ඉතරයි ඉතරයි. මාත පුලන්වා පතර වල මත. අවර හොනේරෝ උඩා යන උඩා. Bahay Ronero. Woi Nino. Nino. Tawar. Tawar ඇවිල්ලා ඉන්න. ඔය යන්නේ. ඔන්න යනවා ගොඩ පැත්තේ යනවා ගොඩ පැත්තේ. එනෝ. ඔය යන්නේ. ගෑස් බඩේ ඉන්න ඔන්න. Ini apa dia guys? Alah kali. Ada
ආවේ නෑ එහෙම මේ බලට මෙහෙම ඇවිල්ලි ඉවරලා මේට උඩ දාලා ඒක පාස් කරනවා. Tuat bolak kiuane paine කියලා එකපාරක් ගන්න. අලු බෑලේ ඉන්න එක ඵලයන්ට කියලා ඉතලාගේ මාළු බෑලේ කියේ. මාළු වට උනා දැලා තියාගෙන පල්ලේ. අපි කවේ උඩාට ගියාට ගියා නම් අර උඩ පේන්න ඕන මාළු වට වෙන්න දෙක. මාළුවේ බං මට. Empat bilik media lah. Empat, memang ya jalan. Oleh pas pihak temen dulu. Jalan ini. Pihak lainnya juga. Baru ganne Pak. Mana? Jauh lagi lah. Apa nih? Ganne tuh. Orang enggak. Wah, dia pino. Jangan wadi lo. Oh, ya kan paling depan. Mau bagian depan bedain dong. Mana ini, Pak? Jadi dari rel gitu. Mana sih ada malu. मालू नहीं बात संपत पानी मालू नहीं देख आगे देख पाइप नो दिए पाइप नो ने हो पैसे तो माल तक अपना पाइप नो ने मालू मालू उन्होंने पाइप मालू मालू इन्नो दे पाइप नो तानी मालू इन्नो बहला हमारी इन्नो पे इन्ना चलो अरे पहला गाड़ी मार ले अरे वाले हेलो वाह मोड़े कहां डाई बसला आवाज बोला डाई तो यार नहीं लगा Malu lagi diam Peter. Kau dia diam Peter malu. Dia betul dia. Hari pun ada roda. Kantat. Apa dia? Jangan lupa aku.
දාමු දාලා. අර දිය ඒ Yeah, I'll take it. නවත්තන්නද? මේ බලන්න මේ පිටි පැටලෙන්නේ මේක නේ පිටි රවණාවයි මේකෙත් පැටලෙන්නේ මේකෙත් පැටලෙන්නේ පන්නයක් දාපල්ල මේ පන්න තායක සෙට් කරපල්ල තංග එක සෙට් කරායෙන් තංග බේරුම් වරක ඒක බේරන්න බෑ ඔය පුල් ගැලන දාන්න ඔන්න පන්නේ බේරපොන අnder ඉන්න කන්දර බං go down දාගර ඉන්නේ What is it? Whale shark, I think. ෂාක් අරුන් Whoa. යා අරුන් ඉන්නු Mungkin di bang. අර මාළු ඉන්නවන්නේ Really, you were very lucky. You see, I'm very lucky I didn't go for a swim. Yeah. You said I want to go for a swim and then there's a big whale shark. now next month, I think not allowed catch මුලින් දාගාලින් කොට මාරුවා fish. They're going to limit the size Yeah. so you can't. Before we catching like this fish, Yeah. too much. To This boat, so many fish we catching. Now that people going the deep water, they catching fish not coming here. right. That's why Right. problem. Yeah. So is this the breeding ground? This where they grow? Yeah. Yeah. Right. Same problem. Same problem in all over the world. Yeah. නාමනයිදවල් නම් වෙන්නේ එලා මේ මොකක්ද නෝගා කියනවා කියවා Five, 10 years, this dog colors. There was no fish. Now, Finished, yeah. Now, before, like, not fish now. Whole boat going, no Yeah. fish. This
season and off season, also no fish. Yeah. Yeah, but we come in every day. Yeah. Yeah. So, how do you think that could be stopped? How do you think it could be better? Better is good. Better after April, May, June, July. Yeah. It's good. Yeah. Big waves coming. Water is different color, not blue Yeah, color. right. Then we can catch fish. So what would make the fishing better? Would it be better if there was no big boats, or if less boats, or Big boat is good. big boats good? Yeah. But I'm also going. This guy also going. I'm also going 20-25 days. right. Why do you think there's less fish? Sorry. Why is there less fish? Lot of boat have. That's why. Climate change, maybe? Yeah, climate change. Maybe, I don't know. Yeah. Hoy, ini yang belok di antara aku. Kumbila din ko. Hoy, ano kopi ni. මැද්දට දාන්න මැද්දට. මේ ජඹුර මේ. මරේ මරේ. ඇතුලේ වදී බලන්න ඉන්න. අයින්නේ වදී සම්පත් ඔතනින් යනපා.